วัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. Good morning and Swadee Krap again. Okay, I've got 15 minutes for you. Okay, so what is your exam and what are you going to do? I mean, what am I going to do in this 15 minutes that's with you? Okay, so the course MPA101 is finished as of yesterday ครบแล้วครบเทปหมดแล้ว so วันนี้ต้องทำอะไรวันนี้teacher ต้องบอก you about the exam สอบเป็นอะไรแล้วก็เรียนภาษาsorry yeah เรียน learn เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างไร how can you improve your English okay now one way to improve your English is by very easy way is everybody drives a car ทุกคนเป็นขับรถอยู่and instead of playing a game laying game all the time on your computer on your mobile phone or whatever you do I mean I'm not saying don't play games okay I'm not against the game play it needs to relax but if you want to improve your English remember many companies now are asking for English many companies okay like I know my students who graduate from my school from our university say teacher my company asked me มีสอบโทอีกไหมหรือพูดภาษาอังกฤษได้ไหม and he said yes so my students told me okay my students who passed out last year I said where are you working oh, I'm working at this company teacher and good teacher I know a little bit English because the company needs English see so and if you work for a multinational company the salary is always higher มีเงินเดือนเพิ่มlike not like the local company the local company pays you on the Thai standard but if you work for a multinational company they pay on the international standard in form of dollars or in terms of euro they pay you like many international companies say I'll pay you $500 example okay Mechi I'll give you $500 I'll give you $600 because they are international companies so the salaries are higher so if you can speak English it's good for you it's very good for you okay and the book that you studied MPA101 is about political science and all about issues about politics Ratasat so most of the vocabulary, most of the stories, they were involving about elections, franchise, companies, opening up companies, how to open up companies, how to do business in another country. These are some of the topics you covered up in this book. Okay, so just to revise again, like some of the topics that you did was like English for public administrator, like one story that you read is about one of the stories you read is about political parties the political parties that are there in the world then you read about politics in the UK especially we did a special topic about politics in the UK then one of the topics you read about bureaucracy okay so most of the topics that you covered up here are about public administration political science so it's a good thing and the exercise that you did there are also pertaining to the topic that you studied so another topic that you studied is about democracy is a form of government that is practiced all over the world except China and Russia which has communism and then if you check every page or every unit that you did it has got something to do with political science like for example another topic you did about was free enterprise system is how can you start business and where and what do you need to start business okay that's called free enterprise system so these are some of the topics you studied in this unit going to the next one another topic that you read was about okay so the next topic you read about was taxes no taxi okay taxesภาษี what kind of taxes are there มีภาษีมีแบบไหน and when เมื่อไหร่ when can you be eligible for a tax
and when can you refund the tax ขึ้นได้นะรัฐบาลขึ้นให้ตังค์ได้ provided you have the right document อยู่ต้องมีเอกสารที่ถูกต้อง and then you can get your money back. Or for example, you did another topic is about the Watergate scandal. It's a scandal, there was a Kong Tang about Watergate scandal. Yes, what happened and how did it happen? So this is all about politics, nothing about another one. Like MPA101, MPA112, it's all about business related topics, about business, ธุรกิจ how to do business, how to meet people, how to conduct a meeting, how to be on time. Then another topic that you covered up was the impact of information technology and politics. Nowadays, everything is on internet, okay? I mean, if you want to know what's happening around the world, if you want to know what's happening in America, okay, then at that time, you don't have to go all the way to America to see what's going on in America. No, you can just browse the internet and you know what's happening in America, what is Donald Trump doing, how is he managing, okay, then the next, another unit that I would give you another example that we did last suit, in the latest one that you did was, the new one that you did was about economy, เศรษฐกิจ economy of the world, the money unit around the world, that's called economy. Like what money currency does India use, what money currency does Pakistan use, or Laos or China, and what is the exchange rate now, what is the money that if you have 1 RMB, how much Thai baht do you get, or if you have 1 rupee, how much Thai baht do you get. That is about economy. So these are topics all circulating around political science. So that's what you studied. And another topic that I would also remind you that we did the like 2 weeks ago, this was the last one we did, and it's about, 1 minute please, the last one we did last week was about supply and demand. I told you supply and demand should be balanced. Supply should not be high, demand should not be low, because if you supply more than the demand, then you have surplus, you have extra that you don't sell, and then what are you going to do with it? So these are some of the topics that you covered up in this unit, MPA101. It's about political science and topics related to it. And what are you going to be tested on? Like we had every unit, every บทที่ that I สอนให้ you teacher ให้ you การบ้าน and I don't know teacher ไม่รู้ that teacher Brian ไม่รู้ you ทำการบ้านหรือไม่ทำอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า I don't see you, I don't know where you are and where you study, but it is for your homework. I had given you something to do, so you have around 20 points 20 คะแนนมาจาก the homework and classwork. Now classwork นักเรียนทำไม่ได้เพราะว่า you ไม่เข้าเรียน you ไม่ได้เรียนอยู่ you are in somewhere อยู่ที่ต่างจังหวัด maybe you watch TV and learn, or maybe you เปิด VTU and learn, or maybe you turn on your mobile phone and learn. I don't know where you study, but ทำไม why ทำไม teacher ให้ you การบ้านไม่ใช่ you ไม่ใช่เด็กๆนะ you เป็นเด็กเป็นมหาวิทยาลัยแล้ว but why teacher ให้ you การบ้าน because when I give you homework you can practice your English ฝึก English ได้เพราะว่าถ้า you เรียน on TV เรียนไม่ได้เรียนตัวไม่ได้เห็น teacher ชัดมากไม่ได้เห็น like หน้า teacher แล้วก็เรียนกับอยู่ในห้องเรียน so sometimes บางที่ you เปิด my lesson and then เล่นเกม or เปิด lesson แล้วคุยกับ your wife or คุยกับเด็กๆ or maybe just เปิดทิ้งไว้ because you have not important for you, but when you come to school เวลามาห้องใช่ไหม you ต้องเรียนกับ teacher because อยู่ในห้องเรียนเลย and teacher เห็นอยู่ถ้า you เล่นมือถือ or คุยโทรศัพท์ teacher บอกว่า hey ไม่ได้นะ but when you เรียน online you ไม่มี sometimes ไม่มีสมาธิเพราะว่าอยู่บ้าน you have your wife, your children, you have so many other distractions around the place. That is why teacher ให้ you การบ้าน teacher ให้ give you homework, not because ไม่ใช่ because you เป็นนักเรียน
because you เป็นโตแล้วไม่ใช่เด็กๆเด็กๆ okay I give them การบ้านมัธยม and ประถมเด็กๆ okay but you are big people why teacher give you homework so that you can นั่งได้ทำได้ because that is the time when you use your brain and okay this is my homework I need to do it practice for you understand so that 20 points will be on your homework that I gave you every exercise every lesson finish I said teacher how you บอก okay อันนี้การบ้านนะ okay ต่อไป midterm มี10คะแนน and final มี60คะแนนทั้งหมดมี100คะแนน this is the normal program but about you I don't know for sure what is your real program but teacher เดี๋ยวทำ the director of this program and I'll ask him เดี๋ยวทำให้ because you what is your what ต้องใช้คะแนนอะไร everything I'll let you know tomorrow because I have a class with you tomorrow and I'll finalize everything with you tomorrow เดี๋ยวบอกให้ tomorrow what do you have to do okay understand right so what is the essence how can you study English อยู่เรียนภาษาอังกฤษได้อย่างไร by yourself number one you can turn on a song เปิดเพลงก็ได้ like YouTube and when you listen to songs they should be like slow old song like Michael Learns to Rock Jim Reeves Engelbert Humperdinck these are old singers they sing slow songs and you can listen to them carefully word by word but if you listen to the like the Scorpions and the Metallica and Linkin Park and these rock bands they Guns N' Roses, they rock the thing up. It's good, like rock music is also good, make you feel good. But it's not good to study English because you can't catch the word. จับคำศัพท์ไม่ได้ because they speak it so fast, like they just blabber to the song because it goes like a rock music. So you need to listen to old songs which are slow and bow, low, slow, and you can catch the word immediately. If you don't understand the word, then you can check your Google Translate or you can even download the lyrics, download the ทำนอง of the song and then Google Translate before you listen to the song. It's easy. Now, there's another way that you could learn the English was by listening to BBC News, do BBC, CNN, CNBC. But in that case, the news reader, the journalist speaks very, very quickly because he has to finish the story. ภายในเวลา he has a fixed time. Within that time, he has to finish. So if he goes slow at the space that I'm teaching you, he won't be able to complete the whole stories. He have to top stories he cannot complete or she cannot complete. So they need to go very quick about it. So that is also a good way, but impossible to catch the word. Or another way is that you could go to see a movie ไปดูหนังก็ได้เป็น English subtitle Thai ต้องพูดภาษาอังกฤษนะ not พูดภาษาไทย and subtitle English no อันนี้ไม่ได้ no use because อ่านไม่ชัดอ่านไม่ when you read you got to อ่านเร็วอันไม่เข้าใจเลย so it's impossible to do that because you need to get the word, understand new vocabulary, get the new words, put them in your mind, and remember what they're talking. So another way also is by watching a movie. So while watching a movie, there are two things. You kill two birds in one shot. One, you can watch a movie, relax. Two, your English will improve too. Like I asked one student, a girl, and she speaks English so very well. So I thought, hello, I said, Amy, I said, how come your English is so good? I said, did you go to any school to study? No, teacher, she said, I didn't. But she said, my boyfriend is an American. Oh, understandable. And I said, so before teacher, she said, I started learning it by myself the same way that you told me is by watching movies. I like to watch movies, teacher, on Netflix. She said, I watch it on Netflix and I try to understand only English words, no Thai words. She said, I don't use it in Thai. I always go English movies so that I can catch the words. And I said, sometimes what do you do? Sometimes, teacher, when I hear the word, I try to write it down. I make a mistake because the pronunciation of sometimes the foreigners is too difficult to catch. But I try to understand the word. And if I don't now, I ask my boyfriend, I say, I heard this word, what is it about? And then he knows what I'm talking about. And
Yeah, she said, yeah, she's a MBA student of mine and very good English. I said, oh wow. I said, first I thought she went to an English school to study. She said, no, teacher. My boyfriend is an American and I talked to him and then he comes to visit me and then that's how English has improved. Okay, so there's another way too. We find a boyfriend who's a Falang. It's also a nice way. Okay, never mind. So that's it, my dear friends. I'll see you back tomorrow. I'll give you all the information about the exams and how to do. See you again and thank you. สวัสดีครับ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็อยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5